Ghulâ lebur molodhân nèng Sumenep nèka bânnya' sederhana. Setuju ghulâ. Sè laèn sè ta' andi' pèssè ro mellè tawa molod kèya. Abu, mon dhârbâk ra'-ngabârâ', ya, tèmbhâ. Sop lughân. Ebbul. Mongghuwân. Bherrâs sasak. Aèng sagalon. Bhunten ongghuwân, bhunten, bânnè hoak rèya. Ajâm odi'. Ajâm berkatan. Wa kèyaè tèng-tèng ajâm. Acora'aghi ngaddhu ajâm. Ya dâteng dâri molodhân kèyaè wah ngeppè ajâm. Enga' tokang nyabung ajâm. Kaè, kaè, kaè. Ya Allah, ya, kènè ajâm kana. Darsogi sampèyan kabbhi. Kèyaè nè Darsogi kabbhi. Adhu, adhu, sè ngoca' amin. Bânnè dâ' iyâ, Pak, ghi, bro. Amin, bânnè dâ' iyâ. Amin, amin. Dobel, Pak. Mon èberri' soghi, amin, amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in. Aqulu da'iyan wa mutadarri'an ilaihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, wa 'allimna ma yanfa'una, wa zidna ilma, walhamdulillahi ala kulli hal. Amin ya mujibas sa'ilin. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam. Sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi tor abdhina anazimi, kong-langkong jajaran kepanitiaan è dhâlem memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang terhormat Bapak Kepala Dhisa sè ampon aparèng sambutan, pètowa-pètowa agung sè ampon aparèng al-irsyadat wat taujihat selaku pemimpin dhisa ka'dinto. Yang terhormat sadhâjâ simpatisan, pendukung, bân pasèra'a bisaos sè mendukung acara arè mangkèn sampè' sukses akadhi ka'dinto, lar moghâ Allah sè malessa samporna. Sadhâjâ para rabu, hadirin muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, di kesempatan arè samangkèn sè ampon memasuki paruh kedua terakhir è bulân Molod, ta' gressa ampon para' molèya molodhân. Dhâri sakèng sibukna orèng sè amolod, sampè' dâlâ orèng bânnya' ta' enga' jhâ' tangghâl sanapa. Dhâri bânnya'na orèng amolod, bahwa betul-betul memang molodhân ka'dinto para rabu akadhi sè èmolodhin. Memang rahmatan lil alamin. Dhâddhi kaulâ ajunan mèlo katampessan barokah, mèlo katampessan manfaat, mèlo katampessan fadl, mèlo katampessan rahmat. Malar moghâ bânnè namong è dhunnya bisaos, malar moghâ ghu'-lagghu' neng akhèrat. Bânnè namong ètampessèn rahmat, malar moghâ mandhiyâ rahmat ghu'-lagghu' neng akhèrat. Para rabu, è dhâlem Al-Qur'an, è dhâlem surah Al-A'raf, Nabi Muhammad itu diberi sifat. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yattabi'unar rasulan nabiyyal ummiyal ladzi yajidunahu maktuban 'indahum fit Taurati wal Injil. Ya'muruhum bil ma'ruf. Sèttong. Wa yanhahum 'anil munkar. Dua. Wa yuhillu lahumut thayyibat. Tello'. Wa yuharrimu 'alaihimul khaba'its. Empa'. Wa yadha'u 'anhum israhum wal aghlalal lati kanat 'alaihim. Lèma'. Ka'dinto sè bahas abdhina marèn. Alladzina yattabi'unar rasul. Adapun orang-orang yang mengikuti, yang ikut betul, ar-rasulan nabiyyah, rasul yang menjadi nabi al-ummiyah, yang ummi. Ka'dinto kalimat al-ummi seringkali memang diikutkan oleh Allah untuk menjaga otensitas Al-Qur'an. Qur'an nèka asli dhâbuna Allah, dâ' camporna sakalè dâri Nabi Muhammad. Kalabân buktè Nabi Muhammad ka'dinto ècèpta sareng Allah sengaja tidak bisa baca tulis. Jhâ' sakènga Nabi Muhammad ka'dinto bisa baca tulis, bânnya' orèng-orèng sè bubet benci kepada Islam, ka'dinto nyangka bahwa Qur'an ka'dinto ghâbâyna Nabi Muhammad. Tapè berhubung Nabi Muhammad sengaja diciptakan la yaqra wa la yaktub, tidak bisa baca, tidak bisa tulis, maka sampai samangkèn tidak ada yang berani menyatakan bahwa Al-Qur'an adalah buatan Nabi Muhammad. Dhâddhi rèng budhu panèka, maaf, ghi, tidak bisa baca tulis, tidak bisa baca tulis, bâdâ ghunana ghi, iyâ, berarti. Malah mon mangkènan kènto èkèr-pèkkèr, jujuran rèng budhu tèmbhâng rèng pènter. Mon rèng pènter panèka ta' patè jujur, mangkana dhâm-haddhâmma kèyaè nyarè sè dhu-budhu. Mon èpatoro'è pèssè ta' lowang. Mon sè pènter-pènter, wah, lobâr. Terus kemudian mungkin orèng Banuaju Bârâ', Bârâ' ngghi, Pak Kalimun. Orèng Banuaju Bârâ' ka'dinto atanya, "Ca'èpon Kanjeng Nabi kan itu cerdas, Kiai. Kenapa harus tidak bisa baca tulis?" Ka'dinto Allah ingin menjelaskan semua itu ada manfaatnya. Pènter secara akal, intelektual, rajâ manfaatta. Ya ta' pènter secara intelektual, yang penting spiritual dan emosional, akhlak, ketakwaanna itu juga luar biasa. Kènto kodhu gabung, kènto. Sè jâ'èpon nèng è dâlem hadis sè malolo èbhut-sebbhut mon ghi' mondhuk, nalèkana ngajhi Bidayah, "Man izdada ilman wa lam yazdad hudan, lam yazdad minallah illa bu'dan." Sapa orèng sè atamba èlmona, kèng ta' atamba hidayana, ka'dinto jân jhâu dâri Allah. Dhinèng orèng nyarè èlmo malè jân semma' ka Allah. Tapè justru nyarè èlmo jân jhâu dâri Allah. Kan salèpan manè. Ma' bisa para rabu, jâ'èpon, jâ'èpon, ngèdhing kabhâr. Jâ' mon nompa' mobil sè cè' mabâna jâ'èpon lekkas dâpa'. Tapè ma' ta' dhuli dâpa'. Kan mikir kan? Jâ'èpon. Mon nètènè mobil, nètènè mobil, montor, sè ghântheng, sè larang, jâ'èpon lekkas dâpa'. Tapè ma' justru jân abit. Anapa? Ngètèk tako' berrèt. Paham? Ngètèk tako' berrèt. Pas è dâlem ka'dinto digital sadhâjâ, sala mècè' pas ngerrem dhibi'. Bâdâ mangkèn mobil-mobil elektrik ka'dissa'. Sala mècè' pas ngerrem dhibi', kor la bâdâ orèng è adâ'na sekitar sekian meter, pas ngerrem dhibi'. Bilâ sè dâpa'? Jâ' kor la bâdâ sepeda motor, ngerrem dhibi'. Bâdâ anu, ngerrem dhibi'. Bilâ sè dâpa'? Ca'èpon orèng nyarè èlmo ka'dinto malè jân semma' ka Allah. Justru jân bânnya' èlmona, ma' jân jhâu dâri Allah. Arèya kan berarti bâdâ something. Ca'èpon Syahrini, Kan ada sesuatu. Sè jhâ' pon Syahrini maju mundur cantik rowa. Kan berarti ada sesuatu. Loh, apa sesuatu itu? Hidayahna tadâ'. Jhâ' pon bahasa abdhina kaangghuy malebbi ngartè masyarakat, ta' patè bâdâ setrum. Andi' èlmo bânnya' kèng setrumma tadâ'. Akhirnya apa? Dipergunakan ka kelakuan-kelakuan sè ta' èridhoi sareng ajunanèpon Allah. Loh, bagaimana, Kiai? Begini, Pak. Orèng ka'dinto mènabi cerdas intelektual èkoca' alèm, pènter, cerdas. Kèng mènabi emosional, akhlak, bân ketakwaan kepada Allah, bânnè alèm, bânnè cerdas, tapè bijaksana. Lah, beda, loh. Bijaksana bân pènter. Ango'an dhâddhi orèng sè bijaksana. Yâ, mon sè jhâ' ngo'-ango'na polè, ahli èlmo, ahli hikmah. Yâ, mon mèlèya polè. Yâ, mangkè sapa tao. Padâ bân sè nèka ghâruwa. Sampèyan soghi, kèng ghu'-lagghu' maso' naraka. Mangkèn mèskèn, ghu'-lagghu' maso' sowarghâ. Sè pèlè ka' sampèyan, pagghun sampèyan pas ngoca', mangkèn soghi, ghu'-lagghu' maso' sowarghâ. Èngghi. Padâ bân orèng èrampok harta atau nyawa, pas ngoca' atau. Jadi ta' mèlè nyawa, ta' mèlè harta, pas mèlè nga'-tengnga'an, atau iku. Mèlè harta tompes, nyabâ cekka', mèlè nyabâ tompes, harta lobâr. Dhâddhi dâ' remma, atau pajhât pèlè sakalè. Iyâ, adâ' carètana manossa sè endâ' ta' nyaman, sadhâjâna endâ' nyaman. Paham? Mangkana jhâ' sakènga ka'dinto ponapa sè keinginan manossa ètoro' kabbhi, salbut makè alam nèka. Nèka mangkèn bânnya' sè terro ojhân. Jhâ' bânnya' aèng tadâ'. Kèng bânnya' molodhân mangkèn, bânnya' orèng ta' endâ' ka ojhân. Nèka para' bânnya' ghâbây mangkèn, nèka bânnya' ghâbây, bânnya' napa, bânnya' orèng ta' endâ' ka ojhân. Kadhi ponapa? Nèka bijaknya Allah. Marè molodhân, dherres. Bâdâ dâ' iyâ narowa. Ghi' molodhân, ta' ojhân. Nah, sè bâdâ sè nèka narowa. Apa mon bahar sè nèka? Dissa' mènta ojhân, dissa' ta' mènta ojhân, dissa' mènta padâ jârèya. Èkasè pa ojhân, kanto ta' ojhân, kan ta' lebur alam. È dhi laona dherres, è dinna' dâ' apa? Ta' lebur. Jit-ngejjit. Paham, ghi? Èngghi, nga' bâri', kan la marè ojhân. Samangkèn nèka tadâ', jhâ' la marè bâri'. Lah nèka lebbi bijaknya Allah. Pola mungkin, mangkèn pola-polana molodhâ sampèyan. Iyâ pola. Jhâ' ghun padâ la pola teppa' lopot. Iyâ ponno' ko podhâng, sapa tao? Kan dâ' iku. Sapa tao kan iku. Iyâ sapa tao. Wan, Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi bijaksana. Bijaksana ka'dinto para rabu malarat. Dewasa nèka malarat, ta' ètantowaghi omor, kadhâng ghi' dâ-ngodâ la dewasa, sè towa na'-ngana'è. Abhânta tos-nglotos, sè towa sè na'-ngana'è. Bâdâ sè towa dewasa, sè na'-kana' nget-nengnget. Iyâ la biyasa. Nyaman la sifatta manossa. Padâ nembiyân, oh, bu, jhâ' rèng bârâmpa rèng. Anèka mon pas èberri'na berkat kabbhi ngabi'â bârâmpa bundu'ân. Aku sabâ' rèpot sè nyarèya mi goreng nèka. Nèka para rabu nèka aku jhâ' sanapa nèka. Nèka akalla padâ ta' padâ. Sadhâjâ sè nèka mon nyanan. Iku. Dhâddhi aongghu kabbhi. Tapè ca'èpon Al-Qur'an, "Wa qulubuhum syatta," atèna cem-macem. Iyâ, la biyasa, nyaman perbedaan. Sama, ta' lebur, bhidhâ, iyâ pas andi' ana'. Mon padâ, iyâ maso andi' ana'. Lakè' bân lakè', abo, è padâ remma'a. Binè' bân binè', jhân salbudhân polè. Lakè' bân binè', arè pangremmet. Termasuk sè neggu' mik nèka para rabu. Tadâ' ngolèn lakè' bân binè' panèka. Èngghi. Nèser ghulâ ka Pak Kalèbun, dhi pagghun bânnya' caca ghi' buru. Sambutna Pak Kalèbun cora' semangat, pagghun bânnya' bhânta, pagghun. Mangkana neng-enneng mon ta' nolongna la jhâ' bânnya' bhânta. La duka Pak Kalèbun ghi' buru rowa. Ko' la curiga ghi' pagghun, pagghun. Ghenna' bân dis-hadis sapola. Biyasana Kalèbun nè ta' tao ngocolan hadis biyasa. Palèng ghun mator sakalangkong, dâ' iyâ rowa ta' langkong. Pon ghi' buru ghenna'. Bân Salamatul Insan lagi. Ghenna, malar moghâ ter-terrosa sehat, Pak Kalèbun. Kaulâ lebur, mon Kalèbun ngartè ka aghâma, lebur. Bâdâ kadhâng Kalèbun ta' ngartè. Tapè nèka ngartè, wuh, wah, bhender, acora' saèngnga bân engko', Pak Kalèbun. Hebat, hebat, hebat. Kèng kaulâ onèng è Bhângkalan. Ghun dâpa' ka acara è Bhângkalan ka'dinto, temmo bâdâ orèng apidato. Saè. Alèm, can kaulâ. Guh, bâdâ penceramah pertama, neng-enneng kaulâ. Marè sapanèka, pas MC-na adhâbu, "Mator sakalangkong dâ' ka Bapak Kepala Desa atas sambutan." Aku, Kepala Desa neng arè, can kaulâ. Apa dâ' remma sè apidato engko' marèn, can kaulâ. Wah, alèm, alèm. Ternyata beliau adalah pengasuh pondok pesantren. Santrèna bânnya'. Ta' 600, 700 ngono. Kèng dhâddhi kalèbun. Oh, bagus nih. Ya, padâ bân raden bân kiai. Raden itu adalah simbol pemerintah, kiai itu adalah simbol keilmuan. Mangkana mon lambâ' bilâ la kiai, ya la pemerintah. Asta tèngghi ro. Karo kiai, ya raja, kan sanèka kan. Mangkèn nèka bhâsa-bhâsa, raja, raja, kiai, kiai. Nèko lebur kaulâ, Pak, lebur terros sakè panjhennengngan. Dhâr manfaat, dhâr barokah. Ghi nga' ghellâ' ghuru pon, ya biasa. Kaulâ kan segghut ngoca' tèngghi. Coba nyongngo' neng YouTube kaulâ sampèyan. Mon bâdâ acara nèka sombhângnga manossa nèka bâdâ empa'. Ngghi. Sèttong, nyombhâng obâng. Kan nèko pinter kaulâ. Bagus. Dua, nyombhâng tenaga, polana ta' ghâdhuwân obâng. Bagus. Tello', bâdâ nyombhâng bhânta. Abhânta malolo kèng ta' nyombhâng. Kan bâdâ, kan? Sanè tanya'aghi, "Wah, ta' nyombhâng, bân?" Wong, engko' rè pak-ngompaghin. Ya, engko' rè motivator, kan nèko, Pak? Sè terakhir napa? Nyombhâng manglo, manglo malolo. Nyombhâng ta' nyombhâng. Kèng la manglo. Lepas salam malolo panitia, lepas salam. Dhu bhendher orèng. Dâ' ghuru dhuli museumaghi rèng ghânèka. Nyombhâng padâ dâ' manfaat dhâddhi orèng ghânèka. Lè ngampèyan nèka ongghun Pak Kalèbun ghellâ' selaku tuan rumah, kiai jhughân selaku tuan rumah. Ongghun kiai nè bânnè sapanèka nga' ghellâ'. Mator ta' langkong mènabi bânnya' kasala'an. Lè berri' berkat la ontong. Ngonjhânga Musleh bilem, ya. Mangkèn ghi' èberri' pangajiân bâdâ Musleh. La ontong panitia luar biasa nèka, pon. Order padâ ollè ghânjhârân panitia, nèka ghânjhârân. Èngghi, alhamdulillah, nèka padâ sukses, terus suksessa dunya akhirat. Amin. Kita lanjut. الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل. Mereka mengikuti nabi yang mereka dapatkan ternyata kok sesuai dengan kitab Taurat, sesuai dengan kitab Injil. Jadi kitab Taurat ghâdhuwânna Nabi Musa itu sudah ada di situ nama Nabi Muhammad. Kitab Injil sudah ada Nabi Muhammad. Sudah diceritakan itu. Dhâddhi, mon orèng-orèng mangkèn yang non-Islam tidak percaya kepada Nabi Muhammad, berarti tidak pernah belajar pada kitab yang asli. Kitab yang sekarang itu sudah banyak apa? Perubahan-perubahan. Inhiraf itu sudah. Èbâ-obâ ghâruwa. Bahkan bâdâ sala sèttong orèng sè ghi' buru maso' Islam, beliau itu adalah mantan pendeta yang menyatakan bahwa kitab itu katanya, kitab-kitab mereka itu memang ada pertemuan khusus untuk memperbaharui isinya. Ma' bâdâ kitab èperbaharui isi. Mon Qur'an, sapa sè ngobâ? Èlang sahurup bhâi, wah, musibah. Enga' sè apalan Al-Qur'an, èlang sahurup bhâi musibah. Mon Qur'an, ndak bisa. Dhâddhi original, asli pon Qur'an panèka. Maka Qur'an mushaf sè samangkèn ka'dissa', makè kertassa èkaghâbây, makè tintana èkaghâbây, tetep berlaku la yamassuhu illal mutahharun. Ta' ollè nyeddhing kecuali dâlem kabâdâ'ân soccè. Mon ta' andi' wudu, jhâ' la pola. Jhâ' neggu', jhâ'. Bânnè urusan cangkolang ta' cangkolang, arghâi ghânèka dhâbuna pasèra. Coma mon Qur'an sè bâdâ neng aplikasi HP, nèka ghi' bâdâ khilaf ulama. Karena itu timbulnya dari satu sinar, itu berarti bukan mushaf. Berarti makè ta' andi' wudu, jhâ' pon bâdâ sè adhâbu, ta' napa. Bâdâ sè adhâbu, kalau dibuka aplikasi Qur'annya, kodhu andi' wudu. Kalau ditutup, tidak ada aplikasi Qur'annya, ètotop, brek, buka Facebook, makè ta' andi' wudu, ta' arapa. Ijâ HP mangkèn panèka camporan. Yâ jhâk nyarè Qur'an, yâ endâ'. Yâ jhâk nyarè hadis, yâ endâ'. Yâ jhâk nyarè, yâ rowa, yâ endâ', jâ endâ'. Teppa' ka sè ghellemman. Bhender èngghi? Èngghi. Apa can sè neggu'? Arè' nèka mon èghâbây abersihan, rajâ ghânjhârân. Kèng mon èghâbây meddhâng orèng, rajâ durhaka. Apa can sè neggu'? Mangkana ghulâ mon na'-kana' santrè molèyan, pas ènga' bi' ghulâ. Sènga' ghi, Bu, Pa', ana'na jhâ' berri' HP, kèng ta' bisa. Buktèna mon liburan pondhuk ènga' molodhân ri'-bâri'na ka'dissa', alhamdulillah, sinyal lemmot. Karna na'-kana' padâ neggu' HP kabbhi. È compo' bâri', mon anu, apa, bâliyân. Mangkèn la bânnya' ta' pernah, la posang sanèka. Ènga' ka HP-na ngara. Neng pondhuk neggu'a Qur'an sapanèka. Dhâddhi, ngèrèng, dan kaulâ bân panjhennengngan patut bersyukur kepada Allah punya nabi yang memang betul-betul asli nabi, rasul, bisa dibuktikan secara ilmiah. Mon sè laèn ta' bisa. Ayo, ta' parcajâ. Apa benar Anda beragama Islam? Iya. Siapa yang membawa? Nabi Muhammad. Di mana tempat lahirnya? Ya, di Mekah. Apa ada sekarang bukti kalau Nabi Muhammad itu lahir di Mekah? Ada. Tempatnya di mana? Masih ada. Di mana? Di sekitar Masjidil Haram ada yang disebut dengan Maulid Nabi dan sekarang sudah menjadi perpustakaan. Loh, tempat-tempat situs sejarahnya masih ada. Bâghenna' ghi' ta' lowang ghunongnga. Gua Hira ghi' ta' lowang, Gua Sur ghi' ta' lowang. Ghenna', bâdâ ghi' cè' bâdâna. Pas tanya'aghi polè, "Apakah kira-kira Nabi Muhammad sekarang tuh ada?" "Ada." "Di mana?" "Di Madinah." "Di mana?" "Astana bâdâ, bâdâ dâlem masjid." Nyata, kan? Mon sè laèn coba sarè. Sapa sè nyambi? Ah, umpama. Bâdâ dimma satèya? Tao. Katakanlah, bâdâ sè ngoca', maaf, maaf, ghulâ mangkèn polana bahaya polana ca'-ngoca'na, pas anu di YouTube. Èpamondhuk kok, Bang. Jâ' iyâ kok ta' but-nyebbhut, dah. Pokokna agama A, umpama, dibawa oleh ini. Lahir di mana? Jelas di sini. Lahir tahun berapa? Ndak tahu. Terus sekarang di mana? Ndak tahu. Situs sejarahnya ada? Pada tak tahu. Paham? Dhâddhi, ndak bisa dibuktikan. Padâ bân Nabi Ibrahim, arè bâdâ remma arèng nyembâ berhala, è bâdâ remma. Nalèkana Namrud entar berburu, Ibrahim pas ghu-ghângghu, anu, tong-patong rè ghu-ghângghu, èpacothot tak-cèthak ini. Mara ra, Pangèran apa rè? Mara labân, labân kok, labân. Cothot kabbhi Pangèran pagghun rothok dâi. Akhir para rabu, dâteng Namrud, "Sapa jhâr korang ajhâr, yâ? Thok-ngèthok cèthagghâ tang Pangèran." Kana. Pas rèng-orèng pas ngoca', "Bâdâ sè ta' noro' ghellâ'." "Pas sapa?" "Fatan. Yuqalu lahu Ibrahim." Bâdâ na'-kana' ngodâ nyamana Ibrahim. "Olok!" "Yâ olok." "Sanlè olok." "Bâdâ Ibrahim sè kanu?" "Bhunten, ta' bângal, Pangèran ma' èthok-ketthok èko." Dhâddhi diajak dialog. "Bhunten, jhâ' Pangèran èthok-ketthok." "Mon binè bâ'na sapa?" "Abâ ghânèka, ghânèka Pangèran sè palèng rajâ." Ma' pas bâdâ kapak ka ghânèka, jhâ' èkalongaghi bân Nabi Ibrahim kapak. Ghânèka ngara ghu-ghângghu parpanduka ghânèka ngara. Cermet ngara ka Pangèran sè nè'-kènè' pas ghu-ghângghu. Napa ca'na Namrud? "Korang ajhâr bâ'na Ibrahim, ghendheng bâ'na." "Bâ ma' ghendhengnga? È dimma bâdâ patong bisa matè'è patong?" "Yâ bisa ghendheng bânnè ghulâ berarti." "Sapa?" "Yâ empèyan." "Ma' dâ' iyâ, ma' mon jhât la ta' bisa bâ' dâ' remma ma' ghi' lè sembâ bâ' empèyan." Apa yâ ontallaghi ka apoy? Karowa ongghun ngakonè, pon. Sè jâ' èpon. Qila Ibrahim, qila wa Ibrahim, qala Ibrahimu taqumu bihi hujjatuhu ala ubbadil asnami wal kawakib. Apa Nur Muhammad itu Ibrahim? Bukan. Tapi gara-gara Nur Nabi Muhammad, Ibrahim itu menang. Menang apa? Alasannya Ibrahim itu menang dalil daripada orang-orang penyembah berhala dan bintang. Menang Nabi Ibrahim. Kèng berhubung la todus, Ibrahim pas èontallaghi ghellem apoy. Kèng mon bhendher, la pakellar sè cama-cama orèng, èpasalamet bân Allah. Tenang. Tennang. Ompama rè bâdâ ngaco nga' ghellâ' mon can dukan wa' ghellâ' mon. Ta' kèra bâdâ rèng dâteng. Arèya bânnya'. Oh, korang jhâjhâna. Ta' kèra sukses. Arèya pagghun sukses. Dhâddhi poko'na para rabu, mon dâlem bhârâng kabhendherrân, pakellar bâdâ orèng abhânta, la mangkat, la yakhafu laumata laim. Makè bâdâ rèng ca'-ngoca' la mangkat. Ghulâ sanèka. Dhu, mon ghi' ca'-ngoca', dhu, mangèdingna orèng. Jhâ' rèng rowa iri berarti tandhâ ta' bisa. Ta' iyâ. Bâdâ orèng bâji' ka ghulâ polana tao apidato. La soro apidato. Ro nyalatho. Iyâ la dinah, ma' bâdâ pangkat orèng kodhu padâ. Iyâ ta' padâ. Ghulâ nèro empiyan ta' bisa. Empiyan nèro ghulâ padâ ta' bisa. Iyâ mon padâ ta' bisa, iyâ la mayu neng-kenneng dhibi' sèbâ. Ghulâ sarono kangè, dhâddhi tang kandhâng. Nèka Kè Musleh, ghâbâyyaghi roma, ghi ngèrèng, jhâ' wa-matowa, dhâddhi kandhâng sapè, Pa'. Jhâ' ghulâ ta' tao. Ghulâ ta' toman negghu'ân pettèl. Bârâ tanang ghulâ, Pa'. Ghulâ ta' toman negghu'ân landhu', ghun negghu' mik. Bâ ta' iyâ. Iyâ bhender, ma'. Padâ dosen, ro. Bânnè mik sè tegghu', kapor. Mon ta' kapor, spidol. Otabâ arowa layar, wa. Dhâddhi, la biyasa padâ bi'-dhibi'. Pakalèbun pulpen. Padâ rèng ngambina. Yâ. KTP. Yâ. Iyâ, pakalèbun. Iyâ, mon nèrona. Dhâddhi, dâ' iyâ nyarè pulpen. Kan rèng ghilem, yâ. Pegghel ka pakalèbun, pas nyambi pulpen, sampèyan, pas ghâbây dhibi' sè tempel. Bâdâ sè tanda tangan, nèko. Sapa sè mènta tanda tangan? Tanda tangan ghulâ? Ta' paju. Sè paju, foto. Kor la tatemmo bân orèng mènta foto. Kan fenomena kekinian. Mon lambâ' kan enten, mon lambâ'. Èngghi. La biyasa nga' nèka, ta' nèng pas buru jâ. Mangkana nèka, ayo syukuri masing-masing, profesi masing-masing, insyaallah barokah. Amin. Siapa Nabi Muhammad itu? Ya'muruhum bil ma'ruf. Yang selalu memerintah kebaikan. Èkèdingngaghi, ta' èkèdingngaghi, la makon. Ayo sah solat, ta. Dhu ma' jârèya malolo Muhammad. Lagghu' polè, ayo sah solat. Adhu, lè rèya polè. Terros di budina solat kèya. La paksa laonan. Sampèyan mon ta-mènta ka binèna, ghu-ghângghu. Engko' anu, enjâ'. Enjâ' anu, enjâ'. Iyâ, anu, di budina, la iyâ ra. Ghun paksa, yâ. Bân malem, yâ, mènta ka Allah, la paksa. Padâ bân na'-kana' kènè', ghuru. Mènta ka es krim, Bu. Bân la pilek, es krim, ko. Ella pilek, es krim, Bu. Di budina, yâ. Pagghun kala kapaksa. Berarti can tèodhân kaulâ nyeng-nyeng. Jadi mon ta' mènta, nyeng-nyeng. Kalakèna sampèyan, wah, ngoca', "Mellè emmas, ko." Ta' andi' pèssè, "Emmas, ko." Ta' andi', ko, "Emmas." Yâ mayu, yâ, Mas Durrahman. Oh, neng Bukit Sofa Nabi Muhammad pas ongghâ. Pengumuman, Nabi Muhammad. Kaulâ nèka nabina sampèyan, Pangèran sampèyan Allah. Oh, pajhâdhi'na, Bang, adudik. "Alihadza jama'tana?" Gara-gara rèya Muhammad bâ'na rè pol makompol engko'. Huh, sangghu apa bi' engko', sangghu bâdâ bâgiyân apa? Sangghu bâdâ du'uman, ternyata ghun ngabâlâ bâ'na jhâ' dhâddhi nabi. Nabi apa Muhammad? Tabban laka ya Muhammad. Calaka' kakè Muhammad. Ta' èdingngaghi sareng Nabi Muhammad. Ternyata Allah sè ajâwâb, "Tabbat yada Abi Lahabi wa tab." Èbâles bân Allah. Dhâddhi mon abâ' èla-salaè orèng, kor la jhâ' jâwâb, Allah sè males. Allah sè males. Akhèrra ponapa? Tundhu' nèka Nabi Muhammad. Yâ, korang keras. Sayyidina Umar sè malolo matè'na Nabi Muhammad. Korang keras Fadalah sè malolo matè'na Nabi Muhammad. Sampè' cocowa pura-pura bertawaf di sekitar Ka'bah. Tapi ternyata beliau-beliau ikut Nabi Muhammad. Dulu menjadi pimpinan perang pada orang kafir, sampai ada yang membunuh orang Islam. Tapi ternyata orang-orang itu masuk Islam akhirnya. Karena apa? kegigihan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi harus telaten. Orèng ngurus orèng nèko telaten. Ta' bisa, jâ. Ta' bisa. Mon ta' polè, wah, tatemmo bân sè meller cengkal. Aduh, ta' nèng bâlâi, mala' ennem, aduh. Jhâ' nya'-bânnya' bhânta, Kèyaè, kobhurân bi'-dhibi' sè bâng. Masa' pas èpapolongè? Ta' rèng jhâng-onjhângè pentèng bân kaluwargana. Jhâ' nya'-bânnya' dhâbu, Kèyaè, kobhurân bi'-dhibi' sè bâng. Tèghâl empèyan-empèyan, kaulâ, kaulâ. Kaulâ maso' naraka ta' napa. Waduh. Enga' Nikita Mirzani, ro. Sè ngoca', "Saya masuk neraka ndak apa-apa, saya banyak temannya." Orèng apa, ro? Engko' bâlânnyet ngabâsaghi, kok. Mangkèn melecehkan usolli fardhu arwah. Niat sholat, iyâ. Cermet, kok. Kèng biyasana mon rèng dâ' iyâ ta' lem matè, kok ma' ghetton. Cet rèng-orèng ta' bhendher nèka makè la èdu'aaghi ghuy sholawat nariyah, Yasin Fadilah, ro. Ta' abâto kan aja. Tapè mon sè ghus-bhâghus lekkas èngghi, apa-napa èngghi? Kok ma' ghetton? Mon sè bâ'-jubâ', waduh, waduh, jhâ' masakè Yasin Fadilah sala soko nongghâl. Adâ', ta' abâto, jhâ'. Jhân bâro', jhân nempo ta' karè. Jhâ' Arab. Dhinèng sè ghus-bhâghus para rabu ta' osa du'aaghi. Sèdhâ, Pa'. Sèdhâ, Pa'. Mon ca'èpon majhâdhi' kaulâ alumni Sidogiri. Asap adhâbu sanèka ca'èpon Mas Nawawi Abdul Jalil. Jhâ' ghus-bhâghus lè ta' dhuli matè, kaulâ. Boh. Kaulâ pamèt, masa' kopi kaulâ? Èngghi, Cong. Mas Nawawi sè adhâbu. Bâ'na jârèya mon ghus-bhâghus ghâllu, bidadari rowa pas adu'a kabbhi. Ka'dissa' abdhina cè' kerrongnga ka lakè', dhuli pamatèyaghi, ya Allah. Kemma mendhi du'ana bâ'na bân bidadari kaulâ. Ah, ma' rèpot kèya rè, can. Kèng tako' ler mameller, tako' matè perpan meller, ta' lè rèpot. Adâ rèpot. Posang, posang. Sè saè dâ' remma, nèro Nabi Muhammad. Napa? Pajhât la dhunnya panèka hanya lawatan sementara. Tempat kita adalah akhirat. La dina matè ngadâ', alhamdulillah. Matè partengnga, alhamdulillah. Matè budi, alhamdulillah. Sè penting kor abhâreng bân ridhona. Selesai. Jâ' sè ca'èpon Sayyidina Ali. Hari apa yang paling baik? Ibnu Abbas menjawab, hari Jumat. Karena hari Jumat itu adalah hari baik. Mangkana mon arè Jumat ka'dinto kebenaran, kabhâghusân èkel-tèkel. Sayyidina Ali wah jâwâb, "Mon can engko' bânnè arè Jumat." Arè ponapa? Arè apa bhâi sè penting bâ'na jârèya matè nyambi iman. Mator polè, kabhâghusân ponapa sè palèng bhâghus? Kalakowan sè palèng bhâghus panèka, sè palèng otama. Ibnu Abbas ajâwâb, "Abhâjâng teppa' awal waktu." Sayyidina Ali wah ajâwâb, "Kabhâghusân apa bhâi sè ètarèma." Cerdas rèya kok sè tèka kowat. Kabhâghusân apa bhâi sè ètarèma. Bulân napa sè palèng bhâghus? Ibnu Abbas ajâwâb, "Bulân pasa sè palèng bhâghus." Sayyidina Ali adhâbu, "Bulân apa bhâi sè èyessè'è ibadah, makè pasa pon ta' pasa." Maso' akal? Maso' akal. Bâdâ rèng ta' pasa? Bânnya', bânnya', bânnya'. Tek-ngètek rowa. Nyarè bârung-bârung sè sundel bolong, è dâ'-adâ' notop, è budi bluwâng. Nyalènap, sri. Ya, ngakan ngabi' sapèrèng. Molaè dâpa' ka romana, pas mes-malemmes. Ya, wah ngoca' abit magrib. Jân malaèkat jhâ' empabhântèngngaghi, ya. Jhâ' la ngabi' sapèrèng, ghi' atanya abit magrib. Apa ghunana magrib? Kèng biyasana sanèka, mon marè alako dhusa biyasana kasta. Salè marè ngakan, "Duh, jhâ' èterrossaghi, ya." Ya, biyasana sanèka tè, ghi. Ya, tapè la marè jhâ' la ngabi' sapèrèng, maghi kasta jârèya. Nah, èngghi, pon. "Wa yanhahum 'anil munkar." Dan mencegah dari perbuatan mungkar. Nabi Muhammad nèka bân arè nga' nèka, jân, Pak. Auladin, ayo. Nèka apoy. Saya itu kepada umat saya bagaikan berada di depan tungku. Ya, dan tomang. Dhâddhi Nabi Muhammad nèka sènèka. Anapa manèssa nèka? Abâssaghi tanang kaulâ. Anapa manèssa nèka? Tako' bâdâ kèbân maso' ka dâlem apoy, pas katonon. Kèng Nabbhi Muhammad pas adhâbu, "Ghi' la bâdâ bhâi sè maksa nyolodur, katonon bhâi." Dhâddhi engko' rè la ngawal, engko' rè ngawal tang ommat. Ghi' odi' bi' engko' èkawal, dâ' remma tang ommat sè maso' sowarghâ kabbhi, sè jhâu dâri apoy naraka. Ko' sampè' matè pagghun ngawal tang ommat jârèya. Sanèka, èngghi. Tapè ghi' bâdâ sè ler-meller, Pak, nyolodur maso', Pak. Lah, ghânèka nyaman man aba, aba rè cengkal. Sadhâjâ ommat Nabbhi Muhammad maso' sowarghâ, illa man aba, kecuali sè meller. Sè nyolodur, meller. Kèng mon ghi' enga' ka Allah, padâ bân kaulâ ghellâ' morok Tanbihul Mughtarrin sobbhu, ngghi. Sanèka, padâ èdingngaghi. Mon sampèyan nèka andi' è dâlem atè sèttong kayakinan, jhâ' wiridân, sholawat, istighfar, tasbih, tahlil nèka ghi' lebbi bhâghus katèmbhâng dhunnya, maka sampèyan makè la soghiyâ talèbât ta' anyama cinta ka dhunnya. Tapè mon sampèyan pas ghi' è dâlem atèna andi' anggheppan, "Dhu apa makè atahlil, dhu apa makè atasbih mon ta' andi' pèssè?" Ghânèka berarti orèng cinta ka dhunnya. Dhunnyana ghânèka bhâkal alompa' bân ngator orèngnga, bân dhunnyana bhâkal noro' sossa abâ' èsothok kaangghuy maso' ka naraka. Dhâddhi, ta' sadhâjâna orèng soghi panèka hubbud dunya. Bisa saos orèng mèskèn sè hubbud dunya. Ikuti cerita berikut ini. San-mèsan yonjhâng. Ollè bârâmpa YouTuber? Hah? Hah? 35. Iyâ. Arè tang pertanyaan, ya, Bapak. Kok mon bâdâ engko' la bâdâ rèya, mon. Malem, mah, nèng dimma malem? Bluto, bâdâ. Dhâggi' bâdâ polè, dhâggi'. Maka teppa' ka tokang syuting lengidingan, ya, nyaman. Ujhâu, kan, ujhâu, kan. Ampon, bârâ rabu. 36 ghi, ya. Ya, so abit lagi, tenang-tenang. Sampèyan jhâ' jhândhi ghighir. Sampèyan kan lebur ka abit lah, kan. Iyâ, iyâ, kok la tao. Mon lakè' anè kan lekkas, ta' iyâ, Pak? Mon rèya, wuh, la bânnè ta' bisa jadi. Jhâ' rèng, la, ngendhu ta' nyaman mon sakejjhâ' èko. Cè' bolokan jârèya. Ma' ter-lèter ghâllu bâ'na, Bu. An, èdingngaghi. Ta' nyaman mon sakejjhâ'. Wah, abâs binèna sapa, ro? Bahaya lakèna jârèya. Mon sapa cè' anona. Adhu, ya' dâteng la. Ma' malolo bâdâ bâ'na, Bu. Apa? Teman deh, teman setia. Ayo, Anda dahaga, beli es Wawan. Mas, aro, kancana ghulâ ghânèka. Di mana ada saya, di situ ada penjual es Wawan. Wong jhâ' ca'-ngoca'è tako' jârèya maso' sowarghâ. Mbah minta tolong ka jârèya, bâ'na. Mbah ngoca' ghu lakko. Ta' nolongna bâ'na lambâ' ta' mellè tang es, èko bâ rèpot. Mon Kè Musleh tolongna malolo nyapa ka engko'. Mon kadhi. Sè pentèng la sapa. Makè ghi' ta' mellè. Mon. Nabi Muhammad ka'dinto mencegah kemungkaran. Pak, Bu. Nabi Muhammad ka'dinto mencegah kemungkaran semata-mata bukan karena ego, tapi semata-mata demi keselamatan bersama. Karena apa? Karena perbuatan haram itu, perbuatan jelek melanggar perintah Allah itu, bahayanya bukan hanya dinikmati dan tiba kepada orang yang melakukannya, tapi èn-laènna sè ta' mèlo nangkana justru mèlo ghettana. Paham? Buktèna napa? "Idza dhaharatil ma'asi fi ummati ammahumullahu bi'iqabin min indihi." Bilâ ma'siyat rè la rata è tang ommat, maka bi' engko' èparata'a dâri musibah. Ummu Salamah rajina Kanjeng Nabi atanya, "Ama fihim nasun sholihun?" È bâktona ka'dinto bâ' ghi' bâdâ orèng bhâghus? Qala, "Na'am, bâdâ." Qalat, pas atanya polè Ummu Salamah, "Kaifa yusna'u bihim?" Kadhi ponapa Nabi mon rèng ghus-bhâghus, jhâ' rèng ta' noro' alako jhubâ'? Qala, pas ajâwâb Nabi Muhammad, "Yusibuhum ma asaban nas." Bilâ sè jhubâ' mèlo bânjir, sè bhâghus padâ mèlo bânjir. Bilâ sè jhubâ' pajhât sè madâtengngan corona, capo' corona, makè sè ghus-bhâghus mèlo corona. Dhika sè ghus-bhâghus mèlo ghettana, padahal ta' mèlo nangka. Sè alako jhubâ' orèng laèn, musibana ètèbâ'aghi ka abâ' dhibi'. Mon la kadhung dâteng musibah, adâ' carètana musibah, tao ka tatakrama, makè kèyaè les-ghâlâlès. Bânjir dâteng, pas bâdâ masjid. Lah, lèbât dhi. Yâ, ta' tao jâ. Masjid la masjid, pagghun ècapo' bânjir jâ la pola. Nga' ri-bârina ghâruwa. Berapa pesantren santri-santri yang positif anu, corona ri-bârina? Banyak berapa? Berapa di pondok yang meninggal dunia? Banyak. Padahal na'-kana' pondhuk ta' noro' alako dhusa. Sè alako dhusa, orèng sè war-lowar. Lah, nèka bahayana. Dhâddhi sareng Nabi Muhammad, "La, mara, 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 jhâ' alako jhubâ'. Polana jârèya mon alako jhubâ', sè laèn padâ mèlo." Kan begitu maksudnya. Anapa apa kalèbun? Anapa kèyaè? Anapa panitia ma' pas bâdâ pangajiân mangkèn? Ta' rèng kèng ghun padâ terro padâ salamet, yâ, jhuna Allah. Adhu, mon terro alem, ma' terro alem. Lesso sè bâdâ. Marèn ghi' motorona terro bâriyâ. Marèn ma' ghi' ato'-koto'a, cokop biaya. Lah iyâ. Apa korang? Padâ remmer, yâ mayu tangghung bi-dhibi' sè bâng. Dan pa' kalèbun, tangghung ko' kabbhi. Yâ, dâri rowa. Yâ pola. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon ghun terro alem napa? Musleh terro alem, tobuk la. Yâ, lem orèng la tobuk. Mangkèn nèka napa? Semata-mata kèng ajhâlânnaghi parèntana Rasulullah. Wuh, pon lessona nèng, lesso nèng alpo. Jhâ' ta' istirahat ta' patè nyaman. Keluarga ta' patè mèlo. Ma' dhâddhi keluarga, jhâ' makè santrè rang-rang tatemmo. Jhâ' wali santrè tatemmo. Mattowa ta' mèlo andi' acara. Ècapo' orèng jhâu-jhâu, jhâ' rèng mattowa, keluarga besar. Mènabi ajhâng-onjhâng korang 5 arè. Sè jhâu korang 2 taon, ta' lè rèpot. Engko' ta' mèlo sè korang 5 arè. La pakellar mattowa pagghun. Yâ ghuna berri' biaya palèng nyombhâng. Orèngnga ta' dâteng, yâ. Makè santrè akabin ghulâ. Ta' dâteng. Yâ jhâ' rèng ghi' bhuru ngonjhâng. Wah, ka'dinto santrèna kèya. Yâ makè santrèna. Mon ghi' bhuru ngonjhâng. Pas ngoca' bapa'na, "Jhâ' ghi' bhuru paju, Kèyaè." Yâ masa' mon ghi' ta' bhâkalan ngonjhâng ajunan. Èngghi empèyan sè nèka kèya. Mon nèka la ngonjhâng ghulâ, pagghun thang-mathèthang. Dhâddhi, tèghâl sè pentèng èdu'aaghi. Padâ bân orèng anadhâr, ghuru. Engko' mon andi' ana' binè', ngonjhângnga Kè Musleh, marabuwâ Kè Musleh. Kè Musleh makè ta' rabu, dâ' masalah, sè pentèng la marè ngonjhâng. Mon pas kodhu bisa kabbhi, bânnya' alasan nadhâr orèng, nadhâr nèka, Kè. Kodhu bisa sampèyan. È dimma bâdâ hokom, pas kodhu bisa. Ajâriyâ nyaman nadhâr katempowan. Mon sè bhendher nè sanèka, engko' mon andi' ana' binè' tekka hajhât, Kè Musleh bi' engko' èberri'na sepeda motor. Kan dâ' iyâ bhâjân. La jâriyâ nadhâr, jhâ' rèng pas katempowan ka engko'. Ko' mon andi' ana' binè', Kè Musleh kodhu hadir ka roma. Ta' pas engko' sè katempowan. Ko' ta' noro' aghâbây. Nyaman ta' ro'-noro'. Nyaman èkaduwâi, katempowanna ka engko'. Kèng nèka mon èkabâlâ ka orèng awam, ghulâ sè sala. Apa nèka? Nèka, Pak. Adâ-bâdâ bân rèng budhu. Ngo' tèdung. Imam Syafi'i la alèm adhâbu, "Engko' mon adebat bân rèng alèm mennang, kèng mon adebat bân rèng budhu kala malolo." Jhâ' rèng budhu panèka bânnè hadis, poko'na sapanèka, Kèyaè. Mon la poko'na sapanèka, èbâdâ remma'a. Yâ, bhâosa, èngghi, jelas. Dhâddhi, nèka mon bâdâ pangajiyân, bânnè kèng laghâng, Pa'. Kèng ma'lè padâ sala. Sè lakè' sè binè' panèka lè padâ salamet. Dhisa Banu Jubara malè dhâddhi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Nèka tidak sederhana. Molodhân mangkèn nèka bânnè ghun salingkungan kanto sè salamet. Sadhisa salamet. Salamet. Barokana napa? Maulid Nabi. Dzikra Maulidir Rasul. Sabâb ca'èpon Jalaluddin As-Suyuti, bilâ sèttong kennengngan jârèya èpabâdâ Dzikra Maulidir Rasul, èbâca'aghi Maulidir Rasul, ka'dinto para rabu sadhâjâna èpasalamet dâri sadhâjâna musibah. Nèka madhemmang tugas Pak Kalèbun nèka. Pak Kalèbun, alhamdulillah, mèlo barokah. Pas nèka para rabu bâdâ sè nga' ka'dinto. Borra' mon pas bâdâ pribadi molodhân pas sampè' aèbuwân ngapi bârâmpa. Ghân berkat bhâi mabu. Mon berhubung nè online bersama, dhâddhi pakè berkat nè'-kènè', adâ' sè rasanan. Makènè berkat jhâ' rèng pribadi. Oh iyâ, iyâ, oke. Mon pribadi, usaha adâ' iyâ berkat. Usaha bâghenna. Rowa ngoca' mon kènè', rowa sampèyan ma' ngonjhâng sakalè mon berkat nèka nèngalè. Bâ'ân rè tamoy sala la ta' nyombhâng. Ausul. Ghulâ lebur molodhân nèng Sumenep nèka banyak sederhana. Setuju ghulâ. Sè laèn sè ta' andi' pèssè ro malè tao amolod kèya. Abu, mon dâri bâk-râ' ngabârâ', ya, tèmbhâ. Soblughân. Ebbul. Mongghuwân. Bherrâs sasak. Aèng sagalon. Bhunten ongghuwân, bhunten, bânnè hoak rèya. Ajâm odi'. Ajâm berkat. Wa arapa'an. Wa kèyaè tèng-tèng ajâm. Ajhârraghi ngaddhu ajâm. Wah, ya dâteng di molotan kèyaè wah ngeppè ajâm. Enga' tokang nyabung ajâm. Kaè, kaè, kaè. Ya Allah, ya, kènè ajâ kana. Enjâ' ngarè nyaman, sederhana. Orèng sè ta' andi' pèssè ro padâ terro amolod kèya. Bâdâ molodhân panèka ngangghuy anu, door prize. Segghut ghulâ. Mohon kepada muslimin muslimat jangan pulang dulu, karena di bawah tempat duduk ada itu ada nomor. Silakan dilihat masing-masing. Untuk hadiah pertama, kulkas dua pintu. Ghi mon polana ya ta' arapa, malè bânnya' sè entar. Ya jhâ' bâdâ'â masjid dinna' rè pas ngoca', "Sapa sè asolat berjamaah dhuhur 100?" Rempa' masjiddhâ. Ya tèmbhâng mèca'è. Tèmbhâng nokangè, mon pas bâdâ 100.000-an, ajhârra' ngallè ka kanto ghulâ. Wah, lèma kalè ta' lè 500. Ya pola, ola pas soghi ghu-lagghu sampèyan, Pak. Enga' neng Masjid Namira, ghuru. Namira, è kamma? Neng Lamongan. Salat subuhnya ka'dinto sampè' 2.000, 3.000 orèng. Anapa? Èdhâ'âri. Dhâddhi dhâ'âri kabbhi. Prasmanan. Sih, gagana. Kèng jârèya andi' Pertamina. Pèssè malolo. Sè andi' masjid. Mangkana ghulâ senneng ghulâ. È kanto ca'èpon masjid-masjid mangkèn bânnya' èbângon bân rèng ghi' soghi. Èkadhibi'i, pas ghi' èberri' pèssè sè amakmum. Cocok, rè, cocok. Kèng nèser ka masjid sè ta' andi' pèssè. Padâ makmum sakalè. Jhâ' ètanya'aghi, "Ta' makmum dâ' enna' bâ'na?" "Dâ' apana, jâ?" Di-budina. Di-budina. Masjid kantona 40 bân jamaah-jamaah. San la Jum'atan 40 bân jamaah-jamaah. Jhâ' dâ' napana? Polo entar ka sè masjid bâdâ pèssèna. Dâ' budina, dhu. Ma' dâ' iyâ, yu. Makè nè'-binè' satèya, endâ' ka rèng lakè', èsangghu kèng polana duwâ. Aro hafal Qur'an, ro. Makè hafal mon adârâ, ta' endâ' jâ satèya. Coba makè ta' hafal Qur'an, pas nyambi Pajero, mon ta' alonca', iyâ. Aku padamu, yâ. Bhender, bhender. Aro ajâwâb. Jhâ' ma' jur-jujur ghâllu. Berarti jhât ongghuwân ongghu. Padâ bân rèng latar, yâ. Apa sè bâdâ è dâlem, mon la takerjhât langsung kalowar, Pak. Padâ bân jârèya jhât sè ngen-bângen jârèya. Dhâddhi makè la èkoca'è ghi, kalowar ongghu ghi, buru. Lerres ghi, èngghi, Pak. Berarti kèng jhât bân papessèyan ongghu kabbhi rèya. Mon ta' andi' pèssè, dhu ngastètè, Pak, sampèyan, Pak. Sènga' habis manis seppa dibuang. Eh, dhâr soghi sampèyan kabbhi. Eh, kèyaèna dhâr soghi kabbhi. Adhu, adhu, sè ngoca' amin. Bânnè dâ' iyâ, Pak, ghi, bro. Amin, bânnè dâ' iyâ. Amin, amin. Dobel, Pak. Mon èberri' soghi, amin, amin. Padâ terro soghi kabbhi. Terro soghi sampèyan. Soghi dhunnya, amin. Soghi iman, soghi atè. Iyâ, dâ' iyâ, jhâ' la soghi dhunnya malolo. Mon soghi dhunnya rè ta' lebur, jhâ'. Apa? Mobilla nompa' orèngnga. Bânnè orèngnga nompa' mobilla. Kor la bessèt sakonè', wah, toron. Adhu, ya Allah, dhu, rem, rè. Arè nyaman mobilla nompa' orèngnga. Èngghi, mon orèngnga nompa' mobilla, enjâ'. Dhunnyana malè ta' nompa' orèngnga. Orèngnga nompa' dhunnyana. Èkabhuto masjid, ngèrèng, dân ghulâ nyombhângnga semmèn 1000. Kèng ta' kèra, jhâ'. Sè bâdâ. Ngèrèng, sè nyombhângnga, ngèrèng. Èdu'aaghi bân kaulâ, dhâr dhuli marè. Iyâ ta' marè, bângkona èdu'aaghi malolo. Mellèyaghi semmèn, pas du'aaghi. Sèpa' nèka. Ngghi. Nèser ghulâ ka sè ngambâ' amal, jhân bânnya' rè ngambâ' amal satèya. Oh, bu, ngèrèng para tarètan. Motor sè dâri bârâ' pola bâdâ. Èontalèn 1000, kajâ' du'a pola bâdâ mon pèttong kalè. Malar moghâ dhâr salamet, tekka hajhât, ècongngo' 1000. Oke. On. Apa lagi? "Wa yuhillu lahumut thayyibat wa yuharrimu alaihimul khaba'its." Nabi Muhammad ka'dinto menghalalkan yang baik-baik. Lambâ' nèka mon sabellunna Nabi Muhammad, sè ghus-bhâghus ta' ollè. Sampè' bâdâ mangkèn aghâma, sèttong aghâma, itu makanannya vegetarian. Ko' sapè ta' ollè, ko' ajâm ta' ollè. Anapa enjâ'ân? Itu menyiksa, èkowa. Mon Islam, nyaman, ghi' buru jhuko' malolo. Sapè maso', ajâm maso'. Pokokna sè ghus-bhâghus èhalalaghi. Sè bâ'-jhubâ' haram makè la nyaman. Haram makè la nyaman. Contona napa sè haram makè la nyaman? Bâbi, ompama. Can orèng nyaman, can aghâma lowar. Mon Islam ndak boleh. Kenapa? Islam itu mengharamkan sesuatu jika ada khaba'its. Apa khaba'its? Menjijikkan dan dapat membuat penyakit. Itu loh, Islam, hebatnya Islam. Dhâddhi dhâ'ârân sè ta' èkèngèngaghi kassa', mon èlambes, bânnya' panyakètta. Bisa menyebabkan cacing pita bân èn-laènna, kan mon èlambes. Polè Islam ka'dinto dari sangat sterilnya, ka'dinto mon sè nyambelli ta' maca bismillah, sè nyambelli orèng non-Islam, ta' ollè dhâ'âr karna ka'dissa' bhâthang. Mangkana ca'èpon Kè Maimun Zubair, sarang mon entar ka sèttong daerah yang itu mayoritas non-Islam, Islam sakonè', jhâ' messen dhâghing, messen ko' tasè', polana ko' tasè' ta' èbelli. Jelas? Dhâddhi, empèyan entar ka naghârâ lowar, entar ka Amerika. Pas messen, empèyan jhâ' messen dhâghing, seafood. Kan, anu, ro, ko' tasè' rowa. Anapa? Karna sè nyambelli bânnè rèng Islam. Mon sè nyambelli bânnè rèng Islam, berarti bânnè dhâghing apa, ro? Aro dhâghing matè. Sala dhâghing matè berarti arowa berarti maitah. Apa maitatun? Bangkai. Dhâddhi Islam nèka, para rabu, rèng Islam pajhât èpabersèya kabbhi gitu loh. Makanannya bersih, bajunya bersih, kabbhi bersih. Sala bersih, ghu'-lagghu' mon matè, pas èdhikanè bân Allah, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." He jiwa-jiwa yang tenang, he jiwa-jiwa yang tenang, mara, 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 molè, molè ka Pangèranna bâ'na dengan cara ridho dan diridhoi. Masuklah dalam golongan hambaku, masuklah ke dalam sorgaku. Amin. Mandhâr maso' kabbhi, amin. Soccè bhâdhânna, bersè bhâdhânna. Nalèkana soccè bhâdhânna, bersè bhâdhânna, maso' ka dâlem kobhurân, makè ola' ta' bângal sè ngakana. Jhâ' la ro'om, nè. Yâ, mon kèng jhât neng è dhunnya jhât la pangakana. Jhât teppa' kakanan sè ta' bersè, yâ ghu'-lagghu' can ola'. Santapan pagi. Èrès-ḍârès bân nolak, èangghep tellasan. Èngghi. Kèng bâḍâ kèyaè adhâbu, makanan yang paling halal nèka berkat, ghânèka. Mangkana mon na'-kana' segghut èdhâ'ârin berkat alèm iku. Dhâddhi marèn ghini jhâ' kakan kadhibi', pottrana apa mèlo. Mèlè alèm pottrana. Ta' osa ajhâr, la ngakan berkat malolo. Ya ajhâr polè, ya wah ngakan berkat polè iku. Pas sampèyan mangoca', "Berarti ini Kè Musleh sè sèpar ya, pottrana. Lem-alem polè ngakan berkat malolo." Can sapa? Ya rèng bânnè nasè' berkat satèya, metta'an. Èdhâ'ârânna mènnya' ghuring rowa. Embiyan sè nyaman ghini, ka? Buntu'an ghini. Bâgi wah ka pottrana marè. Otabâ makan bersama. Sih, acora' cè' mesrana rowa. Sepiring berdua. Ajâriyâ nyaman sebuntu' bertiga. Makan lagi bersama. Nikmat pon areng-bhâreng ya, Bu, ya. Padâ bânnè sabâr, Bu, pas èkèrèm ya, Bu. Ghun ta' prèi pèrèng sè èkakan. Padahal dhâ'ârna pèra' ghun tempe, tahu, cèngè, selesai. Ghing nikmat. Bâdâ dhâ'ârân cè' larang sapèrèng arghâ 150.000. Rowa dhâ'ârân nyaman ghing tadâ' nikmat. Arapa? Pèkkèran salbut. Bânnya' otang makè ngakan nyam-nyam. Tempe tahu bân arabudu rompes. Jhâ' tadâ' ter-buter sakalè, makè ta' èkora'na padâ. Bersè lonyo, jhâ' rèng la lapar. Padâ-padâ musafir dâri Jhâbâ Bârâ' ka Toampar Tèmor, pas nemmonè kodhu'. Tao kodhu'? Pas èkakan, pas ngoca', "Kodhu' dinna' manis," ya iku. Can-kancana, "Bânnè kodhu' sè manis, Kè." "Apa?" "Tabuna bâ'na sè lapar," jârèya iku. Dhâddhi makè bâk-bâ'eng, pas manis, jârèya iku. Dhâddhi pa-apa rè mon la lapar nyaman. Padâ bân powasaan, lo. Dhâ'ârân apa sè ta' cocok? Jhâ' cocok kabbhi. San buka'an, wuh, jhâ', dâri nyamana. Adâ' orèng adzan èjâwâb. Adâ' orèng ajâwâb adzan, la pas jurukong kabbhi, wah. Maèn cetto'an rè. Padâ bân bhigu. Wuh, bânnè la. Satèya la ta' nyaman polè, jhâ' la kennyang. Ghellâ' ghu-lagghu marè ngakan, èberri' ngakan polè. La nyam-nyam tè temmo dâremma. Coba mon lapar. Wuh. Padâ bân mantan anyar, kan ghi' lapar. Dicabik-cabik. Andi' ana' duwâ' la dâ' apa? Makè neng dâ' iyâ ro la loyo. Ro mon lambâ' ton-tonton lakè binè dâ' iyâ ro mon ghi' anyar, cora' bâdâ setrum, der. Sella andi' ana' duwâ', dâ' emma setrum ro la iyâ mata. Ètegghu' rè mata. Jhâ' ètonton peggel sè binè. Todus ra iko. Ca'na terro mesra. Ah, ètonton. Jhâ' pas èocol pas labu. Enga' nèka, nèka, pon. Bânnè kèng èpèsa nèka kèng anu, pajhât la sanèka, pon. Mon la towa la sapèsa dhibi' la. Arèya. Sapèsa dhibi', arè marèna molè bân lakèna, lu. Sè lakè' mokka' kalambhi, sè binè' mokka' kalambhi. Ngerro. Ta' pa'-sapa'an. Jhâgâ, la padâ bi'-dhibi' sèbâng la. Sèttongnga la bâdâ è sabâ, sèttongnga la bâdâ è dâpor. Dâ' jhung pa'-sapa'an. Biyasa, pon. Ta' ghi-bâghi. Arapa? Kennyang. Mon ghi' lapar, wuh, mon ghi' nyar-anyar. Sèpa'. Terakhir. Boleh berapa menit lah, YouTuber? Hah? Wuh, sajjhâm la kana' sih. Ta' kèra samonè lagu ganggu, ta'. Kor jhâ' tanya'aghi kèya, pagghun korang rè marè. Wah, iyâ. Teppa' ka orèng apa, bân, Bu? Malolo korang, malolo. Jhâ' tanya'aghi, ro sè terrangaghi, padâ ta' ngartè ghi, jârèya. Apa katerrang nèka, Mus? Tao. Marèn, mayu, pabri'na pertanyaan, mayu. Endâ', ya? Ongghuwân. Ta' jâwâb marèna. Èberri'na Pocari Sweat, ya. ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. Dan Nabi Muhammad itu ternyata, para bapak, para ibu, melepas dan meletakkan semua beban-beban hidup yang diberatkan oleh manusia. Nabi Muhammad nèka abhâkta risalah, ajaran kerasulan, ajaran Islam sè dhâmmang bisa èlakonè oleh semua kalangan tanpa terkecuali. Betul? Mara, ko' aberri'na conto. Lambâ', mon ècapo' najis, sarong ghulâna ècapo' najis, nèka mon terro soccèya, bânnè sassa, ketthok, ngabi'â bârâmpa. Lambâ'. Sebelum Nabi Muhammad. Orèng bhânowa Jubârâ' nèka mon ta' ècapo' ka Nabi Muhammad, mon marè ngèco', alako jhubâ', alako dhusa, ngèco' sapè ompama. Aro kalowar dâri romana ghu-lagghu la bâdâ tolèsanna, "Malemma ngèco' sapè." Bâdâ sè tempel apa? Ta' lebur, jâ. Mon satèya kan ta' ètemmo. Keddhâng malèng, teriya' malèng. Betul? Sè lakè' sè binè' alako dhusa padâ ta' tao. Sè binè' selingkuh, sè lakè' padâ selingkuh kèya. Padâ ta' tao kèya. Adâ' padâ ta' tao, jâ. Duh, alhamdulillah, kaulâ bân sampèyan èpadhâddhi ommat Nabi Muhammad, ditutupi rahasia kaulâ bân panjhennengngan. Kèng coma kita berharap bukan hanya ditutupi, tapi semoga kita diampuni. Mon ghi' ditotopè malolo, patè' sapora, abah musibah, lesso ka abâ' nè. Tapè mènabi ditutupi dan pada suatu saat ternyata diampuni, ghu-lagghu, Pak. Ompama, Muslim maju. Maju, aku. Maso' sowarghâ. Paghulâ ngoca', "Ta' langkong abdhina bânnya' dhusa." La jhâ' nya'-bânnya' bhânta la so' maso'. Dhâddhi, sampèyan ghu-lagghu mon soro maso', jhâ' nya'-bânnya' bhânta, la dur-nyolodur, jhâ' ghi' nya-tanya. Mon pas èpaburung dâ' remma. Arapa, Jang? Jhâ' ajâwâb malolo jârèya. Maso', ah. Ah, oh, iyâ. Maso' ka kamma? Maso' laju, èwa. Maso' dâ' emma. Maso' sowarghâ. Sampèyan onèng lan-jhâlânna sowarghâ? Onèng? Makè engko'. Jhâ' padâ ta' tao. Kadhi ponapa carana mon terro tao ka bâng-labângnga sowarghâ? Kadhi ponapa carana mon terro tao dâpa' ka sowarghâ? Ayo kita minta antarkan kepada Allah, kaulâ bân ajunan minta ka Allah, "Ihdinas siratal mustaqim." Tunjukkan kami kepada jalan yang lurus. La bânnya' maca, "Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar." La bânnya' dâ' iyâ. Sè koca' du'a apa jâ nyamana? Sapu jagat, ngghi. Du'a sapu jagat. È dimma ma' la nemmo bânnya' mon. Sapu jagat. Spiderman. Spiderman lèbât. Du'a sapu jagat. "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Otabâ enga' du'ana Ratib Haddad. "Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar." Empèyan ta' tao bhâsa Arab, ghâmpang carana. Nyo'ona sowarghâ. Ta' la marè. Dhigghâl empèyan makè bânnè Arab-Arab. Empèyan bânnè rèng Arab. Rèng bânowa Jubârâ'. Allah bânnè Pangèran rèng Arab, Pangèran rèng tang-bâtang kèya. Paham? Rab ma-Arab mon pas sala ma'na, pangara mènta tolong teppa' ka mènta tokol. Hah? Bârâmma, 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 ayo. Padâ bân rèng marhaban momatowa. Thala'al badru alaina. Sepa'. Min saniyatil wada'. Apa rè can ko? Kèng la neng-neng ghulâ. Èsèmpet la towa. Min saniyatil wada'. Saniyatil wada' rè bâdâ ghunong nyamana Saniyatul Wada'. Bânnè wada'. Momo komo. Min saniyatil wada' wajaba syukru alaina ma da'a lillah. Yudhah. Arawa, arè can. Soro ngajhi kodhu lè ta' dus-nodus. Èngghi, bâcaan-bâcaan, ghuru, sambi tèli-tèli polè. Ghuru, bânnya' lopot, ghuru, kadhâng ghulâ ghellâ'. Wal mala shollu alaihi. Shollau rowa, bânnè shollu. Wal mala shollau alaika. Bânnè wal mala shollu alaika. Aro lopot rowa. Dhâddhi sè saè dâri ca' Madhurâ bhâi. Ènga'aghi Kholil As'ad kan Madhurâ'ân, ro. An marhabanan, ngarowa bhâi la, ya tèmbhâng ta' ngartè. Tèra' mancorong, sè dhâjâ, ro. An-Nura Kanjeng Nabi, sè dhâjâ. Pèndhâ ngartè. Padâ dâ' iyâ rowa. Ngakan apa bâ'na, Cong? Kentucky Fried Chicken. Apa Kentucky Fried Chicken? Arèya. Bânnè Kentucky. Arèya kowa ajâm. Kaulâ tanya ka empèyan, empèyan nè sè dhâ'âr nyamana apa èssèna? Èssèna. Maghi anyama Muslim mon meller. Muslim rè apa? Tokang pa'-mateppa'. Mon meller, berarti kodhu pateppa'. Apalah arti sebuah nama? Jelas, sih? Èngghi. Tidak, ta' osa bhâsa Arab-Arab, ma. Lepas angka' tanang. Ya Allah. Kor sè penting nèka, kullu du'ain muftatahun wa mukhtatamun bis sholati 'alan nabi la yuraddu. Du'a sè èawwali kalabân sholawat, sè èakhèrè kalabân sholawat, ta' kèra ètolak bân Allah, langsung ètarèma. Dhâddhi, empèyan mon adu'a, angka' tanangnga. Alhamdulillahirabbil alamin. Langsung, ma. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya Allah, abdhina terro ngennèng arèsan. Ya, arapa? Bâh, tèmbhâng ngabâlâ ka orèng. Tango ngabâlâ ka Allah. Abdhina terro ngennèng arèsan, ya Allah. Dâpor rempa'. Mon polana ta' osa kabâlâ, ajunan la tao. Arè nyaman curhat. Tèmbhâng curhat ka orèng. Jhâ' orèng bânnè pas aberri' jhâlân kalowar, jhân nambâi masalah. Padâ empèyan dhâggi', lakèna binè polè, ompama, lu neng-neng. Bântar ka bârâ' romana. Arapa, Dhi'? Arapa? Iyâ, na, na, na. Ya, aèng, aèng, aèng. Sèrammaghi, Pak. Arapa? Tang lakè temmo abinè polè. Pas sè nangès ngoca', "Sènga' jhâ' lè'-bâlè'ân. Arèya rahasia. Engko' abâ' iyâ. Ko' ghi' ngala' aèng ka dâpor." Arontar ka roma ma' bârâ'na, ro. Bâdâ Siti wae dâlem. Arapa, Can? Nangès. Arapa? Lakèna binè polè. Padahal ghi' ta' molè, lè kabâlâ ka tatangghâ. Arèya nèng mon ngabâlâ ka manossa, ta' bisa, jhâ'. Mon ngabâlâ ka Allah, sadhâjâ rahasiana sampèyan kabâlâ ka Allah, Allah tidak akan pernah membuka rahasia kita, tapi justru Allah akan memberikan jalan keluar atas semua masalah kepada kita. Jelas? Iyâ, rè, mon ghulâ jhâ' ta' la-bâlâna ka orèng, ngabâlâ ka Allah bhâi. Mon orèng kadhâng makè kopèngnga ta' coro', pagghun ro'-macoro'. Mon Allah, bhunten, yang dalam hati bisa kan. Ayo la, pasemma' ka Allah. Curhat ka Allah. Empèyan mon ghi' acabis kèyaè, empèyan ngabi bârâmpa empèyan? Korban anu ghi' dâ' iyâ. Empèyan mon ka kèyaè mènta sambungan du'a bhâi, sambung du'a kèyaè, èngghi. Èngghi, èngghi, amin, amin. Sanèka. Ka Allah, buru, Pak. Abdhi andi' masalah, ya Allah, saka'dinto, saka'dinto. Buru curhat. Mon ka kèyaè, sambung du'a, èngghi, kèyaè. Dâ' iyâ. Polana kèyaè ta' bisa memberikan jalan keluar masalah. Yang bisa memberikan jalan keluar masalah hanyalah, faham? Jelas? Lega la, berarti sampèyan andi' masalah, pagghun. Kan mangkana mon apidato, orèng bârâmpan pidatoan, jhâ' ghighiri malolo. Aro èbâbâna masalah malolo, rè la. Aduh, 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 aduh. Jawab, jawab malolo, mon jârèya kana. Anjir, ya, ghi' buru maso'a, maso'a. Andi' masalah, andi' masalah. Berarti empèyan nè manossa palèng lengkap, Bu. Arè marèn ghering ngoca' èngghi. Berarti kèng jhâ' ngajhâ jârèya entar dâna. Sè sossa ghulâ bân tarèng matè, padâ matè kèya, berarti din-dâdin. Nèka para rabu sadhâjâ. Pagghun andi' masalah. Kèng alhamdulillah, barokana pangajiân, pas apol-kompol, pèkkèran ollè, nah, mandhâr moghâ tennangnga terros. La 11.30, la dhuhur. Enjâ'. Ko' ta' toro' bâ' enjâ'. Iyâ, mana? Enjâ'. Enjâ'. Èngèrèkan èsawèr apa? Udah orang-orang ada iya. Allah, din. Ollè berapa, Pak? YouTuber? Sejam lebih jadilah. Sejam berapa? Sejam 10. Alhamdulillah. Bisa kèya tersaè. Enjâ'. Lanjut, lanjut. Sèra du'ana, Kèyaè? Hah? Kaulâ dhibi'. Dobel. Kèyaè, Kèyaè. Enten. Torè. Si, malem molè, Pak Banser. Banser-banser nè satèya nè. Ya, sowarghâ dâ'-kadâ' ghulâ. Osa noro' jârèya ghulâ. Osa negghu'i ka kalambhina jârèya. An, ayo du'a. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصورة الجسمانية ومعدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه السالكين على منهجه القويم اجعلنا من خيار أمته واسترنا بذيل حرمته واحشرنا غدا في زمرته واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته وأمتنا على حبه وجماعته. اللهم أدخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها وارحمنا يوم يشفع للخلائق فترحمها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.